Čast i korist ne stanuju pod istim krovom. Više uradi onaj ko hoće, nego onaj ko može. Za dobru glad nema tvrdog hljeba. Ko me voli, kaže mi šta zna i daje mi šta ima. Ono što malo košta, još manje se i cijeni. Ko ima dobru ženu, ne može ga zadesiti ni jedno zlo koje se ne bi moglo podnijeti. Rodbina ti je onakva kakvu ti je Bog po rođenju dao, a prijatelji onakvi kakve si sam izabrao. Hoćeš li mi sačuvati tajnu, prijatelju? Najbolje ćeš je sačuvati ako mi je ne kažeš. Rane se izliječe, ali zle riječi ne. Poslušaj šta govore o drugima i znat ćeš šta govore i o tebi. Blagoslovljen bio onaj kraj koji dođe nakon dobrog života. Ko želi da pjeva, uvijek će naći pjesmu. Ko dugove ima, a nove pravi, i ako nije lagao, lagat će. Dobar prijatelj upoznaje se na uskom krevetu i širokom putu. Ko lopovu gleda kroz prste, i sam je lopov. I dobrog čovjeka i dobrog konja ljudi jašu. Čast i novčanik ne daj u ruke mlade žene. Podcijeni svog neprijatelja, pa ćeš brzo biti pobijeđen. Ljubiti, a ne biti voljen, je isto kao odgovarati, a ne biti pitan. Kćerka se prva rađa samo srećnom čovjeku. Kad bi glupost bila bol, iz svake kuće bi se čulo urlikanje. Zapamti savjet onoga ko te voli, pa makar ti se činio i lošiji. Ne može se voljeti i biti razuman. Oni koji malo znaju, brzi su na jeziku.
Bolje je sa dobrim i krasti, nego sa zlima se moliti.